džana. A, be, so kerea, kela kana. Ma dara be, kupale. Kozom si tu, Ašta, kozom si tu? Me sum le či basket, pa sa phenena be, vale. Gotovo. Više. Ajde. Te na čorgan? Na. Sigurno? Sigurno? Ajde, frde. Pa frde, mačke. Na smenea te lele. I prvo šaj phandava. Ama šaj phandava, be. Na, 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 šaj phandava. I prvo na. Ama leči, šaj phandava. Leči, nema, ama leči. Šaj. Mudargem tu me. Ništoske na me. So kerea, ništoske na sijam. Daš, be. Ate! Ama te pija nešto. Abe, kvaj, kvaj, vola, be, šule. Budi, budi se, tu budi. Sarinenge, dede, sarinenge, ema gatem pala. Sarinenge Coca-Cola. Vate, vate, sarinenge dede palim. Panda dujla kate mo phan, panda ek Golden, mange Coca-Cola. Dža, čhaveske da, dede, oleske da. Are, čika. Nema veze, o. Ne, ne. Koj kore da čhon? A, me sum. Ajde, leči. Ajde. Sekunda. Te dikhlani karta? Na. Na? Ajde. Alo. E. Ake, ki buti momentalno. Kozom trebela leske? 2000 evri. Pa, dik, šuma, ka phen leske agjaar. 2000 evri isi le sekova masek po 250 evra, hem 30% kamata. Na, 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 na. Te parinela leske. Te, znači, te parinela leske šukar. Te na, ma te mučina ma, znači, nane ma, phenava tuke ki buti sum, nane ma but vreme. Ma te me mučina ma, na parinela leske šukar, na parinela leske. Abe, ma sikeri tu, završinava buti, gotovo. Ake pana, are, akana završinava, cidava, ma sikeri. Ajde, ajde, čao. Ej, izvini, čhave, na? Izvini. Ajde, cane buti, džane, ajde, cane. Opa, be, kama te apal? Oje. Soske? Trebela tuke da? Trebela. Kozom trebela? Dži ko pandž šaj. 5000. 5000 dinari ili evri? Evri, evri. A, evri. Ako nema problem. So isi tu de? Vada ka kerav. Vada? Sa vada? Mercedes. Sa Mercedes? Koj godina? Koj godina? 2009. 2009. Te mangea šaj, šaj mukea ko ključija, slobodno ka khela ko da. So te phenav tuke. Ikal, ikal o ključija, ana te mukhan, mukljum ki mas. Ha. Ej, Dibex, a, targuma, targuma. Ajde, čhavale. So te kerav tumenge, davaja, pena, ka gubine, gubine, a. Čiti mene, ma ne, ne, tu. Šune, a tu da, ja puti ka dobine. Ki? Ki? Ake ava, dote. Ava, mo phral. Em preska koja karta so ali sine, te trebinga, a, te trebinga sine. Ej, bati, kozom trebela kate? 1500. Ama na samo amenge, čhavenge pala, okolenge, okolenge, sarini. Mo phral, ale akala 5 evrija, okola 200 denari, mandar bitke ka. Me uštava tua te džav. Mo phral, a? Žiti mene. Ma sikeren, ka aven, vrda avena, o pare džana avena. Amen dikhaja amen, čhavale. Šunam pa. So te bola tumen? Zoli nunange šuna. Ajde. Kaj gelo, kova? Šuma, kova ka ola akana te del o pare, ka anel len ko pliko. O pare so isi, delina len posle zaedno. Šti dužna te lav to. Pare rode. De ma te na tu pare, si tu pare. De ma tu. Kozom puti ka haja kodi? Ha, jekh puti, kozom ši. A tu poviše puti mandar haja, šuma, naj ma pare. Ja puti ma te dikhav tu akatar te nake, šunea. E, ma ov but dosano, čhavea. Pare, pare, pare. Poviše pare tumen isi tumen nego amen. Ave, koj ma mi pošukar. Koj ma mi pošukar i muezini. To nešto. O, ama i tano nešto že džamija? O, na, više. Kaj si? Tu i štar. Kaj dingum sine panda pare? E, so kena, čhavale? Sar sin? Ake me te završinav disave bukja, džanea, upre tele, upre tele, standard bukja. Oho, mo phral, ko thana si, veruma, phral, ka kate kote buti sekde. Tumen? Abe, phral, tu kio kova puti dikhljum orhane, phengja mangava te pija kafa, naj ma čhaveske vreme našti arakha, mora, baram leske te arakha vreme te pija kafa, na dikhljum ma čhave o dan. Ajde tumen da. Abe, aj puti ka dogovorina amen, aj puti ka dža tu. Abe, so kera mas, ajde, phir ka pija kafa. Ajde, abe, o kova rodingja le o hani leda te dikhjol le, phena pa, mate, mate, mukjo. Na, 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 ka dža amen, amen ka dža be čhavalen, šunen, amen. Zvonin mange, javer puti obavezno ka ava. Javer puti obavezno. Ka šuna amen, amen. Abe, do krajo na, abe, celo vreme rodava tu, nisar te arakha. Ne džanav so mangea bašo to. Ama i buti te dikhe i para, mo phral. Te arakhe vreme baši para, te na mukala, me svatinava tu so mangea te phene. Dikh, soske trebela tu džaja akana, me sa svatinava. Ama adava na kerela, so ka kere tajsa, pare trebena tu ko životo, te vrtine. Kaj našagjan to ternipe? Na džanava. Ko so dengjan to sastipe? Na džanava. Kaj trošingjan to barvalipe? Kaj nakhagjan to slobodno vreme? Na džanava. Ko so nakhlja to dživdipe? Na džanava. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. Iran tu. Šaj sian ko drom, koleste korkori to propast pišine. Bašo adava, šaj sian svesno, a šaj na da. Šaj pala nekola bukja ko tiro dživdipe avena tuke sar išareti, te menine nešto ko to dživdipe. Te ove pošukar taro odova so sian. Adaleske, svako jekh dendi šansa ko tiro dživdipe, ma propuštin la. Adaleske, iran tu. Phrala musliman, ki akaja dunja sian samo misafiri. Hem živinea samo trin dive. Adaleske, mo phral, ma bistre. O dive kova so nakhla, bašo odova da ka ove pučlo. O dive avdive kote so arakhljovea tano realiteti. O tajsutno dive, kova so adžikerea le te resel, tano misterija. Akava i tano to dživdipa. A bašo dživdipa ka ove pučlo. Odobor vreme sian ki akaja dunja, kozom hem te planirine, ako jekh dive nakhela, džan deka nakhela hem kotor tutar. Avdive sian upri phuv, a tajsa ka ove teli phuv. I phuv ked ka lel tuke angali, tegani ka iklon pučiba. Odola pučiba kola na odgovorinena pe. Ama bistre so ako avena pučiba, ki površina iklona hem o dževapija da. Adaleske razmislin. Pučiba isi amen, ama dževapi da isi amen. Molina Allahe Azze ve Dželle te lokharel amenge amaro pučiba. Hem amare dževapija te oven nagradime so Džennetul Firdaus. Ako svidžingja pe tumenge sa akava, anglo sa, ma bistren amen ko tumare dove. Isto agjaar, keren subscribe amaro YouTube kanali, sledinen amen, keren amen follow ko amaro Facebook profili, hem isto agjaar follow ko amaro TikTok. Hem ma bistre. Šaj tu akava so dikhljan, sian sebepi o daveti amaro te šaj te džal poangle. Davetčija nane samo o hodža. Nane samo okova kova so povikujnela ko drom e Allaheskoro. Jekh klik delinela tut odolestar te deline hem te ulave e Allaheskiri poraka. Šaj nekoj ka halil pošukar, nego me hem tu so halila.